Мәмәк авылыннанмын. Минем карт әтиләр, карт әниләр барысы да карт карт әтиләр, карт карт әниләр Мәмәк авылы, төп Мәмәк авылы кешеләре. Алар ни өчен дигәндә, менә нәнәй безгә кергән чакта тәңкә тагып керә торган иде. Аның тәңкәләре ике якка чәчен үреп төшереп, очларына тәңкә тагып, алар по три штуки были, алар барысы да югалып беттеләр инде. Менә аны саклап алып калганы, менә апаларда да бар тәңкәләр. Тишекле тәңкә, шул тәңкәнең нәнәй кергәнен без шуннан уйлап ятам инде, бу нәнәй безнең башкортчы кызы булгач, ул башкир, башкирка. Ә английский теге элекке вакытта ни бар бит теге өзелеп беткән танытма тапкан идем. Шул танытмада язылган башкирка дип. Вот шунардан Мөхәммәт абый белән сөйләшкәннән соң инде Мөхәммәт Арсланов без 1910 елда туган кеше, 1907 елда минем нәнәй туган. Аннары соң Мөхәммәт абыйның сөйләгәннәрен мин аудио кассетага яздырып бардым да, шуннан дәфтәргә күчереп алдым. Аннар уйлый-уйлый безнең теге Мәмәк авылы Каршин ыруы икәне, бер якта мишәр халкы яшәгән, бер якта башкортлар яшәгән.